Dem say the latest celebrity queen, you know say the queen wey dey hot at the moment, the queen wey dey trend well well now, na Toby Philip na. Based on say she just dey arrive, based on say the welcome back party wey dem do for her still dey hot up and down. So the latest hottest celebrity Olori don run, she and her mama don run go meet our beautiful Queen Naomi o. They say they go meet am, come dey beg am make she come help o, make she come help. Say this one wey dem dey now don big pass dem. Say make e come help dem beg Kabiyesi o. Say Kabiyesi don dey talk say she go comot back from the palace wey she just enter. Welcome back to my YouTube channel, my wonderful people. Hope say una dey alright. If na the first time you dey join us for this space, we say welcome o. Na here we dey drop all the hot hot gist about wetin dey happen for the palace of Ife. Make you no forget to hit on the subscription button, make you for subscribe to the page. And also no forget to turn on the notification bell so that you go dey get ogbonge gist as soon as we dey drop am and as e dey hot. And to all subscribers, we say thank you very much. We dey appreciate you. Una dey try. Omo, no be small matter o. They talk say Aunty Toby Philip o, Olori Toby Philip and her mama don run go meet Queen Naomi, say make she come help dem o. Say this one don big pass her. Say all the Oloris just dey against her. Say nobody dey follow her o. All of them just dey evil. All of them just dey plan bad bad things about her. None of them dey follow her at all. E just be like say make dem kill her. Say make she come help her. Say Kabiyesi don dey talk say she go comot back from inside the palace. Say make Queen Naomi come talk to Kabiyesi. Say anything wey she tell Kabiyesi na wetin Kabiyesi go do. Say make she come convince Kabiyesi, say make Kabiyesi no pursue her from inside the palace. My people, they say Queen Naomi say make she count her out of this matter o, count me out of your shengelenge with Kabiyesi, because I no understand. When they carry you, when they marry you, they no tell me. Na you come meet me make I know say they wan marry you enter the palace. No, you marry finish. When you go carry belle, when you even do, you tell me no. So how come now wey I dey dey aware, when you get problem with Kabiyesi, you go rush come meet me? Any small problem, you go rush come meet me instead of make you handle your problems by yourself. I no understand. Who I dey carry my own go meet? And moreover, no be me dey make decision for Kabiyesi. Anything wey Kabiyesi wan do, e go still do am. So why e dey be like say na me dey make decision for am? Why una dey think say na me go fit go convince am? If I tell am, e go hear? Na dey come dey talk say as she convince Kabiyesi make e bring her come back inside the palace, na im be this one. Even though say plenty people dey vex say Queen Naomi do this one, say na she really cause make Olori Toby Philip enter back palace. That one no really be the main case. The thing be say she as a mother wey no dey inside palace understand how the effect dey do for the children, make e be say you no dey where your papa dey, dey train the children and all those kind of stuff, like the children are away from their papa. That kind thing na, e no wan make this person still experience wetin she don experience. I think based on say na good person, she dey try make Toby Philip for get better opportunity, and e no even want make Kabiyesi children grow apart from their papa, make dem no go grow apart as they dey grow up. E no go make sense make children dey grow, they no go dey see their papa. She go don consider all these factors. Na im be the thing. And they talk say one of the reason why Kabiyesi bin bring back Queen Naomi na because say e bin wan consult am for the matter. Na why e give am the royal manor, make she dey, make dem talk, make e reason with am about this matter, make e understand wetin e think about the decision wey e wan take, say e wan carry Toby Philip come back. Na im Queen Naomi don dey tell Toby Philip and im mama say, I no dey make decision for Kabiyesi o. In as much as say if you leave me personally, I no go wan make you dey the palace o. No be say any bad thing, because me sef I dey fight for my marriage, as na all of una pick the marriage from my hand. So me sef dey fight my own battle. I no want make I share husband with any of una. But still on still, no be me go decide wetin Ooni wan do. Anything wey the man wan do, na wetin he go do. They no need tell am wetin he go do. Na him gogo, na him go decide say, ah, I no wan keep this woman o, or I wan keep this woman. So you need to grow up. If you get issue with Kabiyesi, go discuss am with Kabiyesi. Talk to Kabiyesi as a person yourself. Try discuss am with am, make you come to an agreement. No be any small thing you run come meet me like say na me be the mouthpiece, or na me be your mouthpiece, na me dey go message for una. I no be that kind person. Make una no dey think say I too nice, na im mean say I go too dey overdo myself. No, I no dey go this kind message. Me sef dey fight for my marriage, you dey tell me make I go tell the husband say make e carry you, make e no allow you comot for the palace. No na, no be like that. Moreover, wetin dey make dem comot you for palace? No be all of them still dey there? The rest still dey there. Why they wan comot her for palace? I no even know. Anyway, na wetin we hear, dey talk say Olori Tobi Philip and her mama don run go meet Queen Naomi, say make she help o. Say this one now, she no go fit talk. Say all the Oloris dey against her. They don dey plan evil give her matter. They don dey plan, dey put plenty plenty bad talk as she just enter palace. They say na she don carry herself go up o, na why this one dey start. Say she just dey overdo for inside palace wey she just enter. So the Oloris don vex, say no, she go comot back for palace. And they don dey put talk wey go be like say they go really succeed for this their plan. And Kabiyesi be like say e don dey buy am o. She come go meet Queen Naomi, say make e come help am o, make e help am beg Kabiyesi make e no go pursue her comot for palace, because this one go be disgraceful for her. Say how they go just welcome her, you know as the welcome this thing be na. She don go tell her friends say, "Ah, I don enter palace." She don relax, she don already take her mind say nothing dey happen, she don already arrive. Na im they wan come pursue her, say e no go get well na. Say na wetin be the case now? Say make Queen Naomi help her beg Kabiyesi o. Queen Naomi don talk say no be she be beggar for the house o. Say she sef dey fight her own battle. She wan even kuku collect her husband from all of una hand. This one wey una dey do now no be her own. She wan even get her husband back. So I no go fit help you go this kind message wey you dey send me. Na wetin dey talk say Queen Naomi tell Olori Tobi Philip. People don dey talk say Queen Naomi don finally dey talk her mind, say e make sense, say make she no dey allow these people dey use her dey get to Kabiyesi. Make she stand her own ground too. She sef need her husband, make dem comot for her husband hand, make dem leave her husband for her. No be every time na dem go tell am say make she beg Kabiyesi for their matter. No, if they don too do, if their cup don full, make dem go their papa house. Omo, no forget say na story wey we hear for the internet space. All the information we are carrying to you is alleged information. Na wetin we hear, na we say these people wey dey like know wetin dey sup for the palace, I no go fit hear story o, make I keep am to myself. Make I tell them wetin I hear so, make dem sef for know wetin dey happen for inside palace as I hear am, and make dem fit tell me wetin dem think for the matter o. Make una no forget to drop comment. Make una tell me wetin una think say Tobi don commit now wey make Kabiyesi wan comot her for palace. Wetin the Oloris don talk, wetin they don tell her wey dey give her fear, why she no see another person run go meet, she dey meet Queen Naomi. You think say Queen Naomi dey right too, as other people talk say she dey right, make she tell her say she no dey go message for her. Me sef, I support say she no suppose go message for her o. You think say that one na the right one too, abi you dey get another thought for your own? No forget to like the video, make you also try subscribe to our channel. Till we see you next time.